Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь аҩнуҵаҟа еиҳа иалкаахаз аспорт хҭысқәа шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Ҳалагап нас. Ԥхынгәымза 23 рзы ҳтәыла даҭааит зхы иақәиҭу ақәԥаразы хынтәны аолимпиатә чемпион, Урыстәыла афырхаҵа Александр Карелин. Еицырдыруа аспортсмен Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы иԥылеит. Арахь иааит Аԥсны аспорттә еилазаарақәа рнапхгаҩцәа, ҳтәыла еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхадацәа, аспортсменцәа ҿаррацәа, ауааԥсыра. Шәахәаԥш алегенда дышрыдыркылаз иазку анҵамҭа. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩы Џьамал Гәыбаз иҟаиҵаз ааԥхьарала ԥхынгәы 23 рзы усутә визитла Аԥсны даҭааит хынтәи аолимпиатә чемпион, жәынтә адунеи ачемпионхаз, 12-нтә Европа ачемпион, абырзен Римтәи ақәԥаразы Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, Урыстәыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак занашьоу Александр Карелин. Раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥысит Гәдоуҭатәи абыжьбатәи арратә база аҟны. Араҟа арратә маҵзура иахысуа ауаа ирзеиҭеиҳәеит Карелин хаҭала дызхысыз ауадаҩрақәеи, иара убасгьы ԥынгылақәас имази испорттә ԥсҭазаараҿы. Уже будучи спортсменом, будучи представителем классической тогда борьбы, вот, и получилось, что ушёл из училища, потому что не смог совмещать. Начало получаться, ушёл из училища уже с четвёртого курса, но так судьба распорядилась, что лейтенантское звание получил на 2 месяца раньше своего курса из рук министра внутренних дел на тот период за, в общем-то, как было в приказе написано, выдающиеся спортивные достижения. Ари аиԥылараҟны дасу ирыман алшара ачемпион азҵаара иҭара. Азҵаарақәа рнаҩс аруааи ачемпиони еидгылан арратә база аҭыԥ аҿы рфотосахьақәа ҭырхит. Гәдоуҭатәи аиԥылара анаҩс Александр Карелин Аҟәатәи ашьапылампылтә дәы «Динамо» даҭааит. Араҟа иара изыԥшын еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рнапхгаҩцәеи аспортсменцәеи, азыҟаҵаҩцәеи, иара убасгьы аспорт абзиабаҩцәеи. Аиԥылара иара убасгьы рхы аладырхәит аҩнуҵаҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәбеи, Жәлар Реизара адепутатцәеи ақалақь ауааԥсыреи. Аспортсмен иԥылеит Аԥсни Урыстәылеи ргимн арҳәарала. Аиԥылара аартуа асас бзиала уаабеит ҳәа иеиҳәеит Аԥсны амилаҭтә олимпиатә хеилак аиҳабы Валери Аршба. В первую очередь он является государственным политическим деятелем Российской Федерации, депутат пяти созывов российского парламента, но ещё главнее до этого, трёхкратный олимпийский чемпион по вольной греко-римской борьбе. Анаҩс Александр Карелин аспортсменцәеи аспорт абзиабаҩцәеи ирзеиҭеиҳәеит аспорт аҟны аихьӡарақәа раарԥшра гәыцәс иамоу, уи хамеигӡарада аҽазыҟаҵарақәа рхысра шакәу. Все олимпийские турниры, каждый из четырёх, на котором я участвовал, они все очень напряжённые, очень сложные, потому что Олимпиада — это эмоциональное напряжение неимоверное. Это огромное внимание и очень такое сжатое и очень давящее внимание, которое на тебя обращают все. Напряжение очень большое. Самый большой талант — это трудолюбие и упорство. Кулидж, по-моему, сказал об этом, что даже гениальность без упорства — это расстроенное самочувствие и разрушенное самолюбие. Поэтому упорство, дисциплина, как сказал Александр Васильевич Суворов, мать любой победы. Победа, знаете, сколько живёт, нет? 20 минут, пока идёшь до допинг-контроля. Вот выиграл, вышел на пьедестал, отгремел гимн твоей страны, ты поднял зал, где-то дома родители плачут. Сошёл с пьедестала, всё. Больше нет победы. Аԥсны аҩнуҵаҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба иазгәеиҭеит еиҿкааз аиԥылара Аԥсны аспорт аизҳаразы аҵак ду шамоу, дара аспортсменцәа ҿарацәа рзы ари аиԥылара мотивациак ишаҩызоу. Это знаковое событие для спорта вообще в целом, а тем более в Абхазии. Он сподвигнет, я убеждён в том, что молодых на поступки серьёзные, на достижения большие. Мы, Министерство внутренних дел возрождает общество «Динамо». Оно было всегда при МВД, мы его будем сейчас восстанавливать, это движение, и будем взаимодействие организовывать на как постсоветском пространстве. Согласно ихнему положению, мы войдём как-то или ассоциированно, там найдём форму для того, чтобы объединить наши усилия. чтобы наши дети с меньшими преградами выезжали в Российскую Федерацию на всякого рода соревнования. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны аҿареи аспорти русқәа зеилак аиҳабы Џьамал Гәыбаз асас ҳамҭас ииҭеит Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра иазку арӡны иалху аԥсар. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Аконцерн «Росэнергоатом» 30 шықәса ахыҵреи Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәареи ирызкны имҩаԥгаз амҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара атурнир аҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Драндатәи акоманда. Убри алагьы дара ироуеит алшара цәыббрамза 25 рзы Тула имҩаԥысран иҟоу Урыстәыла зегьтәи дивизион афинал аҽалархәра. Атурнир аартра иаҭааит концерн «Росэнергоатом» раԥхьатәи ахада ихаҭыԥуаҩ Џьумбер Ткебучиа, Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ Сергеи Фомин, аспорт азы Аԥсны ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба, аспорттә еилак ахантәаҩы Џьемал Гәбаз. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. «Росэнергоатом» 30 шықәса ахыҵреи Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара амши ирызкны ԥхынгәы 23 рзы Пицунда ақалақь имҩаԥган амҵәышәымпыл асразы ахраҿа агаразы ахацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. Ари атурнир еиҿкаан иҿыцу ахырхарҭала. Аиԥылараҿы команда цыԥхьаӡа хҩы-хҩыла еицыхәмаруан. Атурнир еиҿыркааит ҳаамҭазтәи аспорттә технологиақәеи Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны амҵәышәымпыл азы афедерациеи раԥшьгарала. Ас еиԥш еиҿкаау атурнир мҩаԥысуеит Урыстәыла иаҵанакуа 42 қалақь рҟны дивизион ҳасабла ҳәа азгәеиҭеит аконцерн «Росэнергоатом» раԥхьатәи ахада ихаҭыԥуаҩ Џьумбер Ткебучиа. Проводим мы в 42 областях и городах российских. И вот сегодня здесь этот турнир, он посвящён памяти великого человека, великого абхазца, великого гражданина. Мы с Сергеем Васильевичем Багапш прошли огромный путь по жизни вместе. Мы работали вместе, мы дружили. И я думаю, что вся Абхазия его очень чтит и уважает. Анаҩс Џьумбер Ткебучиа иҳәеит ари атурнир аҟны аԥхьагылара аазырԥшуа акоманда алшара шаиуа амҵәышәымпыл азы Тула ақалақь имҩаԥысран иҟоу афиналтә хәмарраҟны аҽалархәразы. Там со всех вот этих 42 дивизионов, мы назвали их дивизионами, дивизиональные соревнования, соберутся там, а финалист, который там победит, он будет участвовать в одном из мероприятий, которое будет проводить Министерство спорта Российской Федерации. Еилыхрада аспорт хырхарҭақәа зегьы ауаҩытәыҩса игәабзиара аиӷьтәреи аизырҳареи рзы ихымԥадатәиу акы акәны иҟоуп. Иара убасгьы агәабзиара ацклаԥшра иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа азҿлымҳара амоуп ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ Сергеи Фомин. Физическая культура, пускай он не станет большим спортсменом, пускай он только знает, что здоровым быть сегодня модно, здоровым быть престижно. Нам нужны здоровые дети. Сергеи Фомин инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраареи адгылареи шрымоу атәы. Ари шьаҿа дууп ҳаспорт аҿиараҿы, иҳәеит иара. Мы делаем одно общее дело, и мы это не делим. Конечно, огромную работу проводит концерн. Но для того, чтобы проводить эту работу, нужно вот в таком порядке содержать наши спортивные объекты, а это уже пансионат «Литфонд». Нужно работать с образованием. Сергей Васильевич Багапш, он является, в общем-то, знаковой фигурой не только на территории Абхазии. Я имел честь его лично знать. Мы с ним ходили на баскетбол, мы с ним обсуждали баскетбол. Это действительно громадная личность в истории республики. Афиналтә хәмарраҿы еиқәшәеит амҵәышәымпыл азы Очамчыратәи Драндатәи акомандақәа рыхәмарҩцәа. Араҟа 11:0 ҳәа Драндатәи акоманда аиааит. Имҩаԥгаз аицлабра алԥшааратә турнир иабзоурангьы Драндатәи акоманда ахәмарҩцәа ирымоуп алшара рхы аладырхәырц Урыстәыла зегьтәи адивизион Алига Регион ҳәа захьӡу афиналтә еицлабра. Уи мҩаԥысран иҟоуп цәыббрамза 24-и 25-и рзы Тула. Между Федерацией баскетбола Абхазии и Центром спортивных современных технологий «Росэнергоатомом» подписан договор. Вот, в рамках этого договора проводится соревнование баскетбольное, принимает участие 12 команд. У нас есть ещё много идей. Мы вчера, кстати, обсуждали с директором этого центра о том, чтобы ещё больше развивать баскетбол у нас в Абхазии. И я надеюсь, что то начинание, которое мы сейчас закладываем, оно будет продолжено и в следующем году. По крайней мере, здесь ещё идёт речь о том, чтобы начать и учебный процесс для наших тренеров, для наших судей. Уже сегодня прошли 25 наших, значит, тренеров обучение в Смоленском университете. Это обучение шло онлайн. Будут, значит, выдаваться им сертификаты государственные, хочу сказать, это университет. И дальше мы в таком ключе видим продолжение нашей работы вместе с Госкомспортом Республики Абхазия. Атурнир азы аиԥылара мҩаԥган апансионат «Литфонд» аҟны, жәларбжьаратәи астандартқәа инарықәыршәан еиҿкааз амҵәышәымпылтә стадион аҿы. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, џьаргьы иашәымган. Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахада ихаҭыԥуаҩ Мадина Воуԥҳа имҩаԥылгаз аиԥылара иалахәын Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа анапхгареи амҵәышәымпыл азы азыҟаҵаҩцәеи, иара убасгьы Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ Сергеи Фомини. Недавно мы проводили, да, кубок памяти Сергея Васильевича Багапш. Впервые, да, 3 на 3 по баскетболу. Было очень приятно, что этот вид спорта у нас активно стал развиваться. Я думаю, что не остановитесь на достигнутом, и этот вид спорта дальше будет развиваться и будет иметь продолжение у нас в республике. Аиԥылараҟны ихадоу зҵааран иқәгылан Аԥсни Урыстәылеи амҵәышәымпыл азы хҩы-хҩыла, хәҩы-хәҩыла иҿыцу ахырхарҭала уи аспорт арҿиареи иҿыцу олимпиатә хәмарра хкны аиҿкаареи, иара убасгьы ари аспорт хкы аҿар радыԥхьалареи. Я ещё раз хочу поблагодарить вас за поддержку, которую вы оказываете от лица нашей всей федерации. Дальше будем двигаться вместе. Есть ряд мероприятий, которые запланированы и в этом году, и в следующем году. Я думаю, что у нас всё получится. Спасибо. Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ Сергеи Фомин инаҵшьны иазгәеиҭеит ари азҵаара аӡбараҿ дара ацхыраара шыҟарҵо. Даже в самой маленькой школе работает один учитель физической культуры. Наша задача вместе попытаться всех вот этих людей обилетить правилами баскетбола. Чтобы сделать нормальный семинар, я пришлю сюда двух человек, и они проведут с тренерами и учителями физической культуры. У вас 15 школ в Сухуми. 15 учителей физической культуры по одному человеку от школы, они обязаны это прослушать, потому что это школьная программа. Аԥсны 87 школ ыҟоуп, школцыԥхьаӡа бҩарҵәыразы азыҟаҵаҩ дыҟоуп. Сергеи Фомин иҳәеит, амҵәышәымпыл аизырҳаразы раԥхьаӡа иргылан Аԥсны иаҵанакуа ашколқәа зегь рыҟнытә азыҟаҵаҩцәа еидкыланы хәыда-ԥсада аԥышәеизырҳаратә семинар зымҩаԥгара шхымԥадатәиу, иара убасгьы амҵәышәымпыл аӡбаҩцәа рызгьы. Ари азҵаара аӡбара Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ Сергеи Фомин ихахьы иигеит. Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа анапхгаҩ Ерасҭа Гәымааи Урыстәыла аспорт аминистр иабжьгаҩ Сергеи Фомини амҵәышәымпыл арҿиареи аизырҳареи рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аиԥылара иалахәыз ирҳәеит, ақыҭа ашколқәа ирҭааны аиԥыларақәа шымҩаԥырго атәы, иара убасгьы амҵәышәымпыл зҽадзыԥхьало ашкол хәыҷқәа ишрызшахо ампылқәеи ашәҵатәқәеи. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ԥхынкәымза 24 рзы амилаҭтә етнопарк «Аԥсны» имҩаԥысит ахыци хәымпали рыла ахысразы аицлабра. Ахысратә клуб «Аиаҵәа» кыдызԥааз аԥҵан шықәсқәак раԥхьа Аҟәа. Уи еиҿылкааит Илона Воуԥҳа. Уажәшьҭа ҩынтәуп аклуб анапхгара атурнир еиҿнакаауеижьҭеи. Ҳмилаҭ спорт хкы арҿиареи аларҵәареи рзы аԥхьаҟа ҳтәыла араионқәа рҿгьы ахысра аларҵәара гәҭакыс ирымоуп уи знапы алаку ауаа. Ҳмилаҭтә спорт хкы аиҭарҿиаразы ахыци ахәымпали рыла ахысразы аицлабрақәа шықәсқәак раԥхьа иаладырҵәо иалагеит. Иахьа урҭ официалла еиуеиԥшым амилаҭтә еицлабрақәа ирылоуп. Ахыцуаа рклуб «Афырхы» ахаҭарнакцәа Гәымаа рашҭа адәаҟны рхатә полигон рымоуп. Ари аклуб ахаҭарнак Илона Воуԥҳа иазгәалҭеит аклуб аҟны ахәыҷқәа разыҟаҵаразы аҭагылазаашьа шыҟамыз. Агәаҳәара зауз аҿар рацәахеит, хара имгакәангьы аиаҵәа кыдызԥааз ҳәа аклуб еиҿылкаауеит. Ԥшьымз рнаҩс амилаҭтә етнопарк «Аԥсны» аҟны раԥхьатәи атурнир мҩаԥган. Аиҿкааҩцәа уи анрықәҿиа нахыс иазырыӡбеит араҟа даҽазнык атурнир амҩаԥгара. Сынтәа уи еизнагеит 20-ҩык инарзынаԥшуа аҿар рацәа. Раԥхьатәи аицлабра анымҩаԥаҳга ашьҭахь, убас агәаҳәара руеит ахәыҷқәа, саргьы садгылоуп. Ахәыҷқәа мацара ракәӡам, адуцәагьы ирзаартуп ҳаклуб. Аҟәоуп иахьыҟоу аклуб макьана, аха уажәшьҭа Очамчырагьы Гәдоуҭагьы иҳазҵаауеит, ҳара ҳҿынгьы аашәыртыр шәҭахӡами, абри аҩыза аклубқәа аҽазыҟаҵара аҭагылазаашьа ҳаурц азыҳәан. Илона Воуԥҳа занааҭла дыԥсихологуп, аха ахыци ахәымпали рыла ахысра дазҿлымҳауп, лхәыҷқәа ҩыџьагьы арахь иныҟәоит. Лҩызцәа, лықәлацәа уҳәа аӡәырҩы лара еиҿылкааз аклуб иадлыԥхьалоит агәыбылра длыркырц. Ишыҟалаз, Баҭал Џьапуа иҿыханӡа аасхәеит, раԥхьаӡа акәны иҟазарҭа аҿы саннеи, избеит убра ахыци ахәымпалқәа ахьыкнаҳаз. Даараӡа иԥшӡан дара, еиуеиԥшым ахыцқәа кнаҳан. Нас дсазҵааит, бхысхьоума? Дунеихаан сымхысӡацызт саныхәыҷыз. Знык иангәасҭа, даараӡа исгәаԥхеит. Нас сара схатәы хыц ҿасҵеит, убас саҳәшьа, сҩызцәа, аӡӷабцәа ҳаицалалеит абри агәыԥ. Ҳхысуан, нас шықәсык ашьҭахь абас ахәыҷқәа ицырҵо салагеит. Ахыци ахәымпали рыла ахысра иара ахатә ԥҟарақәа амоуп, уи атәы дазааҭгылеит аклуб «Афырхы» алахәылаҩ, амилаҭтә етнопарк «Аԥсны» амузеи анапхгаҩы Илона Кәыҵниаԥҳа. Иахьатәи аицлабра адисциплина хадақәа, аԥҟарақәа иазгәаҭоуп хԥа. Актәи ахҭа шаҟа, нас, ииашаны иузақәыршәаз агәҭа. Аҩбатәи ахаҩара ҳәа. Уи аҷыдарас иамақәоу уи уажәы ижәбоит. Нас ахԥатәи шаҟа хара дгыланы изақәыршәо. Актәи ацәҟьара уи иаҳбацоуп, жәларбжьара еицырзеиԥшу ацәҟьара игьежьны, нас аномерқәа аҭаны дасу дахьақәшәаз еизганы иуԥхьаӡарц азыҳәан илыҵшәа. Аԥсуа хҭа уи ақәшәарагьы мариаӡам, алеишәа цәгьоуп иаҳа, насгьы иҭшәоуп. Иаҳа аҽеизгара аҭахуп, ицәгьоуп, аха бзиа изымбо шамахамзар аӡәгьы дыҟаӡам аԥсуа хҭа. Насгьы ари ахаҩара ҳәа ҳазҿу адисциплинаҿы 3 метрак днеиуеит, иара ацәҟьара ахьгылоунтәи, нас дхьаҳәны, аԥшьбатәи ашьаҿа инақәыршәаны дхьаҳәны дхысуеит. Абас, нас, ацәаҳәа ахьынӡалалдонӡа, нас еиҭа дгьежьны дцоит. Илыҵшәа аҵыхәан иаҳԥхьаӡоит аԥсуа цәҟьара шаҟа изақәыршәаз аҟара. Ахы, ахәамц, ашьапқәа ҳәа иԥхьаӡоит. Зегь раасҭа зықәра маҷыз алахәылаҩ фышықәса ихыҵуан. Аиаҵәа кыдызԥааз ахыцуаа рклуб ахь иныҟәо аҿар ирҳәоит ишыхәыҷӡаз агәыбылра шыркыз. Доусы аклуб ахь иааира иадҳәалоу ихатә ҭоурых имоуп. Ашкол санҭаз екскурсиа ҳаман ақалақь аҿы, амузеи ахь ҳцеит, уа експонатк аан ахыци ахәымпали иаан. Уи избеит, иҭысхит раԥхьаӡа исҭел ала, и уажәыгьы асахьа сымоуп, и даараӡа исгәаԥхеит, есымша уа сану, саныҩнала уи експонат санаисуа исгәалашәоит уи аҭоурых. Ҭыԥ исгәаԥхеит, сан санаалга, знык схысит, нас сгәаԥхан, аҽазыҟаҵара салагеит. Шьҭа шықәсык схысуеит. Знык атурнир схы аласырхәит, абри аԥхьа иҟаз атурнир. Уа аԥшьбатәи аҭыԥ згеит. Атурнир аҟны ихымԥадатәиу амаругақәа рыла еиқәиршәеит ахысра бзиа избо Давид Гергьдаа. Иара иазгәеиҭеит, ас еиԥш аиԥыларақәа аҿар еиднакылоит, еибабоит, аамҭа бзианы ирхыргоит ҳәа. Шәхаҭа ишәдыруеит, аԥсуаа рҿын жәытәнатә аахижьҭеи нас ахыци ахәымпали аҳаҭыр апату иамоу. Ушьҭа нас маҷ шықәса ҵӡом, абас Баҭал Џьапуа раԥхьа днаргылан Адгәыр Какоба абри аҩыза аспорт ахкы цәырыргеижьҭеи. Ахәыҷқәа рзыҳәаны иахьа агәыԥ ҿыц аартуп, аеҵәа кыдызԥааз. Шәхаҭа ижәбоит ара имаҷымкәа нас иалахәу ахәыҷқәа. Есааира нас иаҳа иацымлозар иагхаӡом. Ахысратә клуб «Аеҵәа кыдызԥааз» анапхгара агәҭакыс ирымоуп Аҟәа адагьы Аԥсны егьырҭ араионқәа рыҟны аиԥш зеиԥшу аклубқәа раартра. Ахыци хәымпали рыла аицлабра мҩаԥысит мышкы иалагӡаны. Актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Саид Бгьеу, Саламон Ԥлиа. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Даниела Кьышьмариаԥҳа, Баграт Ахиба. Ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Шамиль Киут, Самир Гәниа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз алахәылацәа аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи аԥсуа хҭырԥақәеи. Аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура акоманда актәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥсны аусбарҭақәеи аминистррақәеи рыбжьара еиҿкааз ашьапылампыл маҷ азы атурнир аҟны. Аицлабра мҩаԥысуан мызкы иалагӡаны, уи иалахәын 20 команда. Афинал аҟны еиԥылеит Аҟәа ақалақь анапхгара ахәмарыҩцәеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ашьапылампыласыҩцәеи. Атема иацылҵоит сколлега Адица Саӷариаԥҳа. Аҟәа ихыркәшахеит ашьапылампыл абзиабаҩцәа рлига атурнир. Мызкы иназынаԥшуа имҩаԥысуаз аицлабрақәа ирылахәын аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аминистррақәеи аусбарҭақәеи рыҟнытә 20 команда. Атурнир амҩаԥгара хықәкыс иаман ари аспорт хкы адгылара аҭареи арҿиареи, иара убасгьы аҿар аспорт радыԥхьалареи. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны 20 команда ԥшь-гәыԥкны еихшан. Ахәмаррақәа мҩаԥысуан аикәшаратә система ахархәарала. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Витали Федоренко. Это уже у нас второй турнир проходит при руководстве Губа Джамала Резовича. То есть было предложение футбол проводить среди организаций и ведомств. 2 года назад мы провели первый турнир, потом пандемия была, нельзя было проводить мероприятия массовые. Вы сами, как видите, за моей спиной очень много зрителей, болельщиков. Жены, дети приходят, то есть это семейный отдых. Мызкы иназынаԥшуа имҩаԥысуаз атурнир иаднаԥхьалаз ашьапылампыл абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара шмаҷымыз арҵабыргит атрибунаҿы итәаз аиҳабацәа реиԥш аҿаргьы. Это мы делаем для развития, для популяризации футбола в структурах. У нас нету спортроты в стране, не во всех отделах есть отдел спорта. И мы решили, эти турниры будут традиционные для общего физического развития. И прежде всего это дружба, знакомство, разные ведомости будут между собой дружить, заниматься спортом. Атурнир аихшьалақәа рыла иалкаан иреиӷьу ахәмарҩцәеи аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз ашьапылампылтә командақәеи. Иазгәаҭатәуп атурнир аҟны иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа дшалкаахаз Мераб Чиковани ашәарҭадаратә усбарҭа акоманда аҟнытә, иреиӷьу ажәылаҩ афедералтә шәарҭадара усбарҭа акоманда ахәмарҩы Захар Полунин, иреиӷьу ахьчаҩ ашәарҭадаратә усбарҭа акоманда ахәмарҩы Аслан Акаба, иреиӷьу ажәылаҩ Ираклий Чаҭанаа аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра акоманда ахәмарҩы, иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа дыԥхьаӡан Ираклий Лорҭкипаниӡе, Аҟәа ақалақь ахадара аусзуҩы. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа иреиӷьу ашьапылампыласҩы ҳәа далыркааит аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра ахәмарҩы Дадын Чачхалиа. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа рлига аҳәаақәа ирҭагӡаны актәи аҭыԥ ааннакылеит ашәарҭадаратә усбарҭа акоманда, араӡны иаԥсахеит акоманда Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчацәа русбарҭа. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵалкиа, аспорт адунеи. Ақыҭақәа рыбжьара ашьапылампыл азы аицлабра аартра мҩаԥысит ԥхынгәымза 23 рзы астадион «Динамо» аҟны. Ачемпионат амҩаԥгара аидеиа рызцәырҵхьан шықәсқәак раԥхьа Аԥсны ашьапылампыл афедерациа. Уи рҽалдырхәит 12 команда. Ачемпионат аартра шымҩаԥысызи ас еиԥш аиԥыларақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуи атәы еилылкаауан ҳкорреспондент Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ақыҭақәа рыбжьара ачемпионат амҩаԥгара ҿыц иаԥшьнагеит. Иазгәаҭатәуп ари аусмҩаԥгатә аартра символтә ҵакы шамоу. Аԥсны абираҟ амш аҽны Аҟәа ашьапылампылтә дәы «Динамо» аҟны ихацырхеит ашьапылампыл азы ақыҭақәа реицлабразы ачемпионат. Аартра иалахәын Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр хаҭала аспорт хылаԥшра азҭо Беслан Џьапуа, аспорт азы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба, Аԥсны амилаҭтә олимпиатә комитет аиҳабы Валери Аршба, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба, Аԥсны атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Занҭариа, абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа, Жәлар реизара адепутатцәа, аспорт аветеранцәа. Иаҳарак иахьа аҵакы ӷәӷәаны иамоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абас ақыҭа турнир ҳәа ахьӡҵаны, ақыҭа ҷкәынцәа, ақалақь инхозаргьы, ақыҭа иалахәу, ақыҭа анџьабаа збо, иахьа абри аспорт аганахьала шәхы ахьалашәырхәуа. Ишәыдысныҳәалоит зегьы иахьатәи амш, шәгалааит еснагь аиааирақәа аспорт аҟынгьы, аџьаус аҟынгьы, аԥсҭазаара аҟынгьы. Атәыла ахада ихьӡала, атәыла ахадара ахьӡала, иахьа ҳбираҟ аира 30 шықәса ахыҵра ишәыдныҳәалазааит зегьы. Аԥхьаӡа иргылан иахьа ашьапылампыл асраз иалахәу азыҟаҵацәа, ашьапылампыл асра ахадара азызуа. Абзиара шәымазааит, ақәҿиарақәа Анцәа ишәиҭааит. Иахьа аԥсуа қыҭақәа ас еиԥш алахәра ачемпионат аҟын шьапылампыл асра иалахәу, даараӡа ақыҭа азыҳәан, аԥсуара азыҳәан даараӡа гәадуроуп. Зынӡа ачемпионат иалахәуп 11 команда А, Б ҳәа ҩ-гәыԥкны ишаны. Агәыԥ А аҟны ихәмаруеит Лыхны, Ҷлоу, Уарча, Алаҳаӡы, Ҵарча, Ешыраа ркомандақәа рыхәмарҩцәа. Агәыԥ Б аҟны Дәырԥшь, Бзыԥ, Џьырхәа, Приморск, Кәтол, Аӡҩыбжьа ркомандақәа. Ачемпионат мҩаԥыслоит ҩымчыбжьа ирылагӡаны. Раԥхьатәи аиԥылара аартын Лхааи Ҷлоуааи ркомандақәа реиԥылара ала. Ахәмарра аинтерес аҵан, ҟазарала рхы аадырԥшит ипрофессионалтәым ашьапылампыл асыҩцәа. Ахәмарра иазыҿлымҳазгьы рхыԥхьаӡара маҷымызт. Аҩаӡара ҳарак зманы имҩаԥысыз Ҷлоуааи Лхааи рыхәмарраҿы 3-1 ҳәа Ҷлоутәи акоманда ахәмарыҩцәа аиааира ргеит. Аҩбатәи аиԥылараҿы еицыхәмаруан Уарчеи Алаҳаӡеи ркоманда ахәмарыҩцәа. Араҟа 6-1 ҳәа иаиааиуеит Уарчатәи акоманда. Мне кажется, что такое спортивное начинание, оно всегда является благим, особенно учитывая то, что здесь был поставлен акцент на привлечении сельских команд, потому что иногда бывает так, что мы не совсем должное, наверное, внимание уделяем, а сегодня вот у ребят есть возможности поиграть в футбол, пропаганда здорового образа жизни, познакомиться между собой, несмотря на всю нашу географию широкую, восточной, западной части встречаются. Лично в нашем районе был большой отклик, у нас даже две команды откликнулись для того, чтобы принять участие в данном турнире. Ну, а всем командам, конечно же, тоже желаем общей удачи, так скажем. Перспективы большие, потому что, учитывая, что это первый год, среди большой географии немаленькое количество команд откликнулись на эту инициативу. И если такой старт, я думаю, что дальше, если это проводить на регулярном уровне, формате, то команд будет приумножаться и зрителей будет становиться больше, соответственно, я думаю, что только будет набирать популярность и обороты. Мышқәак рнаҩс агәыԥ А иаҵанакуа ашьапылампыласыҩцәа реиԥылара мҩаԥган Алада Ешыра иаҵанакуа аспортбаза Учхоз аҟны. Араҟа еиҿкаан хеиԥыларак. Актәи ахәмарраҿы еицлабуан Алаҳаӡи Ешырааи ркоманда ахәмарҩцәа. Араҟа 3-1 ҳәа иаиааиуеит Алаҳаӡы акоманда ахәмарҩцәа. Аҩбатәи аиԥылараҟны еиқәшәеит Уарчааи Лыхааи ркомандақәа. Араҟа 7-1 ҳәа Уарчатәи акоманда ахәмарҩцәа аиааиуеит. Предложение к нам поступило недели две тому назад, то есть у нас было время подготовиться. Ребята все эти данную информацию восприняли с энтузиазмом. Очень интересный турнир, как бы сразу все подхватились. У нас есть своя постоянная команда в Нижних Эшерах, которая постоянно принимает участие в данных мероприятиях. Дай бог, чтобы таких турниров было побольше у нас, чтобы молодежь имела возможность заниматься спортом. Это наше будущее, спорт. Спасибо огромное федерации и всем, кто организовал сегодняшнюю нашу встречу. Ахԥатәи аиԥылараҟны еицлабуан Ҷлоуааи Ҵарчааи ркоманда ахәмарҩцәа. Араҟа 10-0 ҳәа Ҷлоуаа ркоманда аԥхьахә ҭыԥ ргоит. Имариамыз аицлабрақәа рыҟны ашьапылампыласыҩцәа ироуз аахақәа маҷым. Ус шакәызгьы, акомандақәа рыхәмарҩцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. 12 командагьы Аԥсны азыҳәан чемпионат Абхазиа аҟны ааба роуп иҟоу. Ари зынӡа ибзиоуп, зынӡа ибзианы еиҿкааны ирымоуп, ибзиаӡаны. Акрузхаауам, угәы иахәоит, ачемпионат аҟара убри аҟара сара даара ахәшьара рысҭоит, ҳаҷкәынцәа ибзиаӡаны. Ақыҭаҟынгьы иааны абас ихәмаруа, уигьы гәазҳароуп, нас ақыҭақәа еицлабуеит, гәахәара дууп даара уи азыҳәан. Ҳара иаҳҭаху аԥхьа хәыҷык абаҩрҵәыра аҽны инкажьны акрыхьра, икы, ҩба, еибадырроуп иаҳҭаху. Аспорт, нас, ашьапылампыласра ауаа бзианы еиднакылоуп. Убри ауп иаҳарак сара среиҳабуп, срыдгылоуп, избанзар, амҩа бзиа шықәгылоу збоит, пату рықәсҵоит, ҳаит ахьырҳәо срылагылоуп. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа иазгәарҭеит ақыҭақәа реицлабразы еиҿкаау ачемпионат ҳаԥхьаҟагьы аҿиара шаиуа атәы, иара убасгьы хымԥада аинтерес ду шрызцәырнагаз ашьапылампыл абзиабаҩцәагьы. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Нанҳәа мза 1 инаркны 12-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит есышықәсатәи ҳаззеижәтәи жәларбжьаратәи атурнир «Аԥсны Open 2022» захьӡу ашахмат фестиваль. Атурнир зыҩаӡара ҳараку еицлабран иԥхьаӡоуп, есышықәса иара иаҭаауеит Урыстәыла еиуеиԥшым ақәақьқәа рҟынтә аԥышәа ҳаракы змоу ҳаспортсменцәа, гроссмеистерцәа. Сынтәатәи атурнир аҟны иаарԥшхоит 70-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсни аҳәаанырцәи рҟынтәи иреиӷьу ашахмат асыҩцәа. Аиндаҭлара мҩаԥыслоит Карпов ихьӡ зху ҳашахматтә школ аҟны. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьала абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз.